Chéri. Oh mami. None chéri ugiye wihuta. Ya ku kazi ndacerewe cyane. Mama chéri ugiye atamahera usize ya ration saa sita ndafungura. Oh. Amafaranga chéri yaramperanye. Ariko ndaza kugerageza uburyo bwose ndakurungire kuri telefone. Chéri unke amafaranga menshi kuko ndashaka kugura impuzu. Mami ntugire ikibazo Uza kugura uza kunka menshi dusume neza dufungure. Wow. Chéri aho nyine wagiye ku kazi. Ndagiye pe. Nirwa mwirungu udahari. Oh chéri umva. Nza kuba ndi kumwe nawe. Sawa. Yego. Akazi keza. Ya. Oh. Mami. Sawa. Umva ndakubwira. Urukundo rwanje. Ndakukunda. Sibyo? Nanjye ndagukunda. Urankunda cyane. Cane uvyumva. Wo ndacerewe ku kazi reka ngende. Genda ku kazi rero. Reka ngende ndumva kumenga sinova ngaha. Chéri genda ubwire uruka amafaranga hakiri kare sibyo? Ego mami. Ugende neza. Yeah. I love you. I love you too. Imana yarakoze kuba umugabo mwiza wacu. Arahire. Madudu! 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 Ngo ahantu nyaruka. Ndaje boss. Ni saa ngapi? Saa nne. Ndiko ndakubaza iyi ni saa ngapi? Saa nne n'inusu. Sawa saa nne n'inusu. Wewe ntuzi neza yuko saa mbiri igeze utegerezwa kundondera ku muryango umbwira yuko icyayi wagihejeje kubitegura. Ndabyajya ku meza haragaragara. Eh? Ni iki cyabaye? Uyu mwaka iyo ndawe irapunguka. Madudu, Madudu, ntushake ndakududure. Madudu ndakududura. Eh? Ujya muguru wa mukuru wawe. Yambujije sindaguha icyayi. Berize niwe akubujije ngo je ntume icyayi. Yambujije sindaguha icyayi, sindakumesurire, Berize nyene, Berize. Berize niwe akubwiye ngo je ntume icyayi. Uyu mwaka iyo nda yawe irapunguka. Madudu, Madudu nakubwiye ni ntushake ndakududure. Voilà mama urakabona uje. Berize, urabona ukuntu Madudu agomba nteranye na wewe, eh? Ndiko ndamusaba icyayi ariko aranyima icyayi. Uvuze ngo Madudu ngana musabye icyayi ambwiye ngo wamubujije. Mbega Berize. Icyayi. Yego. Ngomba gusa kumenya ikintu kimwe. Berize ni wowe wamuhaye uruhusha Madudu nta icyayi. Icyayi uronka. Kandi wakabiki? Madudu urama icyayi nkuma icyayi. Nta cyayi uronka yavuze. Nta cyayi uronka. Madudu urama icyayi nta cyayi umpa. Madudu attention. Berize. Berize ndakubaha. Sawa. Berize navuze ni mubwire Madudu ampa icyayi. Nta cyayi uronka. Niko urabyumva? Nta cyayi uronka asubira kuryama. Berize nta cyayi uronka mu gitondo. Berize ndakubaha. Sawa, ndakubaha. Mugabo naronse icyayi ngaha. Ahubwo si icyayi cyonyine. Na saa sita ntuze kubaza ikintu ufungura ngaha. Subiriramo ngo iki. Uzozurya ariko mwene wanyu aje ngaha. Umugoroba. Berize nari kugukubita nuko nubaha mukuru wanje. Nandi nari kugukubita mama we cyangwa girlfriend narakubwira ikomba ziwanje je zo mu bwana je kumuragwana. Nakuntera urwana hari mu bwiwanje urabizi. Ikindi naco ibyo kumesurira uvyibagiwe. Nta muntu umwe ushobora kumesura impuzu yiwawe. Uzoza wimenya nimba ibirato ubimesa niba wambaye ibitamisha ibyo bizogusha. Sinzosubira kuba Madudu nkamesurira jamais. Sawa. Sinovugana nawe ibintu byinshi. Ndarindiriye Enokaze grand frère turabe. Sa isa nimba nimba ari we yagutumye kugira ngo atuze umuhangare hejuru ku mutwe. You see me. Uzombona ico ndico jewe. Bazokubwira Blaze urazobaza ikomba ziwanje jewe zo mu bwana. Ukuntu nagwana ndi umwana mutoya. Uramubaza nawe nyine aranzi. Wahejeje. Eh. Hama Madudu umviriza ndakubwira ikintu kimwe. Zijya muzu utazimesuye ndakudidura. Fyo fyo. Madudu ukuremera fyo wana kutabira kugutabira. Ibyo nabwiza wabyumvise. Nze subire kubona uriko umesurira. Umusore nkuwangana gutyo. Nzokwereka. Hama se kumbindura ngaha mu bwi wanje. Mwese mca ndabasaba mwese mca muje hanze. Bureza zakumamora. Butoya bwonze bw'inzu urafise amanyama. Bureza azakumomora, azakugira muremure. Aho siho ndi. Hola. Ya grand frère. Oh. Namahoro. Best. Umeze neza? Ya ndashimye. Ku kazi byagenze neza? Nko musi byagenze bo kabisa gusa ari akagorane katswe kuba mu bakozi ariko byagenze neza. Okay, aho ni byiza. Hama hari ibintu bagomba kutuvugana. Ujya hari ikibazo kiri ngaha muri ino nzu. Mugabo ico kibazo niyumvira ati iyaba nyikiri wa wundi wa kera wari guhava usanga ngaha amaraso yasesetse. Mugabo ndiyumvira ni sinokora ikosa nk'iryo nari nzi ko nza kukubaza. Naguma ndakubaza mbe ni wowe uba waramuhaye uruhusha Belize kugira ngo ati azaranyima indya zo mu gitondo angaye kugeza naho Madudu wo muri ino nzu, umukozi wo mu nzu Madudu akanduga ku mutwe kubera umugore wawe. Hari muri ibyo bintu hari ikintu na kimwe wowe ubiziko? Je ndibaza yuko mu byo ngaha mu rugo atana kimwe utoshobora kugira ko uburenganzira kiretse umugore wanje gusa. Voilà. Mugabo natangaye urabona ngaha mu gitondo sinanyoye icyayi, saa sita abanye myinja ngo kandi bigiye kwa mukonyene. Nyabuna ahubwo hamagara umugore wawe Berize umubwire yuko umubwire jenge kayoba yaribageje ico ndico muri runo rugo. Muhamagare Berize. Mu byukuri Berize asigaye angaya, arangaya kugeza no Madudu cyo kanduga ko ku mutwe. Tekana. Ico kibazo ni kiwanje. Mami. Sheri waje. Nashitse. Karibu. Meze neza. Wow, meze neza. Ku kazi byagenze neza. Hama ndafite ikibazo. Uyu ni nde kuri wowe? Sheri ndamuzi. Nakubajije ati uyu ni nde kuri wowe? Muravugana. Nakubajije ati ninde kuri wewe? Ni beau-frère wanje. Ni beau-frère wawe. Beau-frère wawe wigwiza inzara. Inzara kuva mu gitondo kugeza saa sita. Hama ndibaza yuko iyo ndiko ndarondera atabane ndiko ndonderera atabane mba ndiko ndaronderera kiretse wewe muri wewe. Ndazi ko uhangayika ku bwa twebwe. Ndazi ko uruha koresha inguvu nyinshi. Ariko sheri none mwene wanyu gute yirirwa yicaye mw'ino nzu ntazi kuronda ikintu na kimwe, ntazi kugura isabune, ntazi kugura isukari, hama ngo ndamwicaye ico mu gitondo. Urumva mama wo kwirirwa ngaha, we niwirirwa ngaha gusa mupodo wisiga ibyo wisiga, utunwa utukuza iminwa. Ndi umugore w'umugabo. Uri umugore w'umugabo. Umviriza grand frère Enoch, je niyumvira uyu mugore wawe mu gihe mwariko murareshana hari ibintu byinshi utamubwije ukuri. Umviriza Bereze, umugabo wawe hajya ahantu akora muri rya kampuni yarakubwiye mwene. Umviriza, ndi umugabo mwari no kuko sawa izi ngorane zishaka gusubira kuzoba. Ibintu biriho kugira ngo babifungure ntibiriho kugira ngo mubibike. Sheri ico nikizokunda. Nta n'umunsi n'umwe kizokunda ico kintu. Sheri ndakuba kandi ndagukunda. Ariko sishoka ndamugabura imisi yose mu gatondo saa sita mw'ijoro. Ni by'iwawe wabirondeye canke kugira ayo mafaranga aze uzi aho abavuye. Hama ikindi naco umenye. Ni muri umugabo wawe atakubwiye. Sawa, ijya kampuni ni ya papa. Urukumva papa niwe yasize ayidusigiye. Mukuru wa uyu mukuru wa papa wawe nagenda yagiye gukora. Mubwira azayikorera. Sawa, wumvise? Iryo ni jambo ryo gushobora wumvise mu maso yiwanje. Papa wanje azuke sawa, azuke aje gukora. Sawa? Shari mbabarira byaciye n'ukuri. Mugabo sinashobora kuza ndemera ko ndamugabo. Nakubwiye kimwe mwobaye. Berize. Blaise, ndi impande. Blaise. Madudu. Ngwana. Ngwana. Madudu. Umuntu yamaguhemba umushahara uramuzi. Ego ndamuzi. Sawa. Hama ndibaza muraza kuvugana nawe. Akubwira uzuraminjya mu gitondo na saa sita. Hama ikindi naco ndagusaba ikintu kimwe. Uzuraraba mu ndyu nzanira uno mugore nazo avama mu ishamba. Kuko uyu naho batani ni shetani. Blaise, ndi impande. Madudu. Na zino ntebe. Madudu hariya. Blaise, ndagusabye umva impande. Okay, nawe uramva ni wumva iruhande. Umugabo araje agiye muri chambre wowe ukaguma gusa wicaye ngaho. Hama ngo hamuri kurambira nirukire kurongora. Kurongora ishetani nka wewe, kugira umugore nka wewe. Kugira umugore nka wewe. Oh my God. Ntanje wonkura. No fuma mbaho ntafite umugore. Nubona je na wewe muri runo rugo wowe utagwirutse je nzogwirukaho. Shenzi. Pumbafu. Ndakubona mukobwa wanje uravyibushe watagase. Urazi ingene ndagukumbuye. Nari sije mbonye ndashitse hano ngo ndagukubita amaso mu yandi n'ukuri ndakubona. Nari ndagukumbuye kuko udashobora kuvyumva. Je hino ntiyari bwanyica. Hama ndabona ibintu bimeze neza washitse urugo nyene. Mama nukuri meze neza cane mu rugo. Kandi ndashima Imana kuba yarampaye urugo rwiza. Umugabo turumvikana. Imeze neza kweli. Imeze neza. Imana ihabwe icubahiro. Hanyuma nyine n'abandi mu rugo bameze neza kiretse ko bambwiye ngo ndakuramutse. Uyambe ndabwakiriye n'ukuri. Muzira w'umunsi munozi baramutse bakuri nzoza. Ndacabitegura sinoza gutyo nje kuraba abandi bana muhira nkacanza gutyo. Sawa, ico kirumvikana mwana wanje. Mutama rero ameze neza. Araho n'ukuri yagiye ku kazi. Aho ni sawa. Ameze neza ni sawa. Mama. Nari kuba mbyibushe ariko hari umuhungu yitwa Blaise aba mwino nzu. Blaise aba muri ino nzu? Mama arantesha umutwe mu vyerekeye k'ivyo navyo. Mama abashaka kwivanga mu bintu byo ngaho. Ibintu byose abashaka ko ari abijera ibiki. Ahubwo mama reka na mama sindakuze mama. Gira unzimane n'akanyuma. Madudu. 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 Blaise. Nyaru. Ra muri frigo uzane ifanta zimane mama. Ifani ihe mamutu. Zana Sprite ne mama konda. None ga ntuyu. Ifana ngiyo je uguruje mu maso. Mva mu maso. Aho ugize ni gute? Hoshi. Mama kakembe neza. Mwana wanje ikintu bakubwira nuko wokwihangana kandi bikoze umubabaro. Mama nukuje ndayimenyereye. Kandi ngo intango y'ibibazo niyo nzira y'uko biba biriko birarangira. Mama, jewe ubona ukuntu nsanga manye n'ibyo. Jewe mbona utagasanga nubwo biboneka ko ufite ikintu na kimwe kingwaza umutima kiri muri nzu. Byose bizoja ku murongo. Wewe urabizi ko urugo rufise, sibyo? Gira umutima ukomantaye mu kubaka urugo rwawe. Hama kandi ushiramo no gusenga Imana ibigufashe. Mama ndabikora. Sibyo? Nubu umugore w'ikijuju kumwe babandi baba abagore b'ijuju bagasambura ingo zabo. Sawa ndarukunda kandi izogubaka. Ukoresheje n'ubwenge ariko. Mama, kuko nje ndarukunda kandi nzogubaka. Wubaka ushira hamwe no gusenga mwana wanje. Wubaka ushira hamwe no gusenga mwana wanje. Sibyo? Nuko rero bimeze jewe harengira ngende. Ngiye ndakurabira. Yego mwana. Mama. Urakoze mwana wanjye. Urakoze Ugira gushima umugisha. Ego. Ego bayi. Ndagushikane ngaho. Ego nta kibazo. Inyababa we. Yo, nari maze imyaka 5 ntabona agafanta. Yo, uyu mukecuru azahora aza ngaha muri ino nzu. Iyo nyimenya nkaza ni kazi yawe. Uretse ngo kano kagore kagira umutima mubi. Ifana zirabura zikanabureza ziri ngaha mu nzu habe no kumbariramwe. Iyo nyimenya nkaza ni kazi ye yose. Yo. Hodi. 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 Karibu. Karibu. Ni sawa. Urakomeye. Ego. Berize ntihari. Berize asohotse gatoya araherekeje. Ama Blaise nawe. Blaise, Blaise, Blaise. Ya Blaise arakunda kuryamira. Sinibaza ko yaba yasohotse kuko ujya akunda uburiri araryama ni nkuko akunda kurya arafungura arafungura nk'ingurube itanya. Ndabira ko ari hari. Ndabira ko ari hari. Reka ndamurabe. Ndabira. Senge karibu. Muraho. Yego, makuru y'imyaka. Ni sawa kweli. Ashi. Mumeze neza. Turashima n'ukuri. Nanje ndashima n'ukuri. Mwari mwaduhevye. Oya. Muramutse muraza kuturamutsa, muri abana ingene bamerewe. Si ukubahebani kubera akazi kenshi natwe turabakumbura mugabo kubera akazi ugasanga tubuze umwanya wo kuza kubaraba. Ambwa muze munyaruka kuturaba turabakumbura cane cane rero. Oya ntidushobora guheba abana vraiment tuzoza tuza. Mama mutagata mama mubaye abantu nyene abajene. None erega nuko nyene. Hama inoke ntihari. Inoke ma ubu abari ku kazi iki saha si habari. Hama Blaise nawe. Blaise je narumvise ngo hari ikibazo kiri ngaha kweli. Mama nta kibazo gihari byose biri ku murongo. Senge. Mama Blaise nguyu yararyamye. Yararyamye. Blaise. Gushika aya masaha mwananje. Umuntu ukiryamye kweli. Urumva nyene nakunda raba filme nyene kuri telefone. Oya kweli. Rabaha amasaha ageze n'ukuri. Hama Senge ko watakuzimana. Oya nibisanzwe ntacyo. Oya. Aha hari kutamuzimanya. Berize kutamuzimanya se. Gaye kumuzimana atansavye. Okay, ujya wazimanye, rega nari muri chambre navyumvise. Ujya wazimanye kubera yanize kubigusaba. Berizo dogira umutima mubi kugeza. Oya basha, sibyo byanzanye. Mama wawe ntapenda. Nimutihoze bana banje. Sibyo byanzanye ngaha. Ahubwo nyabuna nyene zimana umushitsi. Urabona ingere Senge arashobora kuzanga akamara amasaha 3 utarikura muzimana. Ego mama byafani hari yanyu. Niyo nyonyene sigaye muri frigo. Madudu. Ngwa hano. Berize zuragerageza kuzurahisha ingese. Uyu ni nk'umuvyeyi. Mama na papa amaze gufa. Uyu niwe yatureze. Hama muri frigo nta fani ihari. Ziruzuye na kare yamuzimanye mama wiwe. Wumvise? None ntumva ko zuzuye? Fana ziruzuye. Amagendo uzanire umushitsi fana. Oya, nta kibazo Blaise, nta kibazo. Rwa frigo narutaye. Ufunguzo rwa frigo narutaye. Tini mvire uri madudu kabisa. Izina niryo muntu. Ndakuzana amazi ashushe. Uri rofa y'umuntu. Vangaho amazi ashushe. Rondo urwo rufunguruzo utarubura. Ataruko ndakudidura. Blaise. Reka gushwana. Mama, runo rukobwa n'urudebire, n'urujuju, n'ururofa, n'urukumbafu. Oya. Oya nawe gusingiza nawe. Wewe urupumbafu wewe. Ipumba tu. Icari nagutumye ko Enoki yaragihejeje. Mugabo gusa ndibaza urabona umutima mubi. Karibu she. Enoki. Enoki. Senge karibu. Ego, karibu nawe. Ego. Akazi kagenze neza. Cyane ukuri kagenze neza vraiment kagenze fresh pe. Sawa kweli. Misi nyinshi kabisa. Hama Blaise. Ko wumva Enoki icyo kibazo yagikemuye ni byiza cyane. Ego, hama gusa ikintu kimwe nagomba Enoki zurabwira uyo mugore wawe yuko burya famiye y'umugabo yuko ariyo ikomeye kuruta famiye y'umugore. Ntazarashaka kuzarakunda gusa famiye yiwabo gusa hama famiye yiwacu ntashake kuyikunda. Ya mugara abizi ivyo ko ari ngombwa kubikora. Arabizi. Mama we wavuye ngaha yamuzimanye. Mugabo Senge arananiwe kumuzimana. Kurumva. No, reka ndamubwire, umviriza. Reka ndamubwire kuko ntamubwiye, naho ndi umuntu azoza kumubwira. Uno munsi ariko aragufata we nabi. Ejo arashobora naje kunurubika kamfata nabi. Ni wo muryango wewe umeze nka mama wanje, wowe umeze nka papa, kuko mugiye papa na mama bafuye niho watureze. Okay, navyumvise. Habuze ibyitsi Imana shangazi. Ibyo kosa nje bona norikora. Madudu yataye urufunguzo rwo kuri frigo. Ariko Blaise, ivyo uriko uravuga wumva bihuye n'ivyo uriko arembari. Enoki, nubwo nokubwira gute ntushobora kunyumva. Uracyari mu gobo rw'urukundo. Umunsi uzova mu rugo gobo rw'urukundo ni uzonahura icyo niko ndavuga. Hamasenge, wakoze cyane kuza kuturaba. Yego. Kandi naenda gukumbuye. Naje narinda bakumbuye. Kandi ndakumbuye. None umwe ko mutaza ndakumbuye bucucu, ndakumbuye bucucu. Zandagaraza ndaba nawe mukazaruraraba umunsi ukazoza kundaba hose. Enoke atagiye kukaza mukazanana. Tuzobipanga bwa tuzo. Ndagiye. Sawa reka Senge, reka tugende ndagushikane hajya imbere tugende dutera inkuru. Senge. Areka nje kuzanira ibihumbi 50 uraza kora icyo wifashisha. Wow, niumva rero basengiza na beza. Asha ni hatari kweli. Enoki ha. Ama Senge. Icuma mudimiri. Basi hari n'imico urachorera. Wapi? Numanije nakokote. Asha ndaguchorera. Changura ma MB. Muhereza ariharurira. None mbaguru ndi kumwarura rumwe rumwe. Urakaze mwana nani guheza gira uzo komera umutima nk'uwo mwana. Shaba basengezana banje kweli bafite umutima mwiza kabisa. Cyane nk'uwa papa, vraiment dufite umutima mwiza nk'uwa papa. Papa wanyu, musaza wanje jewe. Erega Senge ivyo wanje bari ivyo wanyu. Suko nyene. Merekeza Shabrezi. Mukazana usigare. Urugendo rwiza. Ego. Che. Ajya mahera wazi ko twatapanga umudogo imodoka. Uhagaraye hejuru yiwanje cyangwa kubyemera ko amusaga amahera kandi banze uve hejuru. Ndakubwira ati banze uve hejuru. We ndikomba. Che umviriza aho byahene kera. Kwa mutanga amahera imisi yose utanga amahera. Sinshaka kubyemera. Uriyumvira yuko ari wewe mugore, muri runo rugo cyangwa uri umugabo. Ndiko ndakubaza kimwe. Vuza ati icara hasi. Navuze ati icara hasi nimba uzi yuko ndi umugabo wawe. Twari twavuganye tuzogura imodoka. Sheri, ndawukunda kandi ndakubaha. Mugabo guma mbona usosagura amahera uyatanga, uje wese umuha amahera. Uno munsi utanze 50,000. Ejo ego uzotonga yandi. Hamutanga none wumva duce bigenda gute? Bea ndakubaza ikibazo kimwe. Amafaranga niyo ndondera cyane nje ndayarondera. Bien tutoshobora kuronka abana. Tushobora urugo tukaba benshi. Ariko wibuke ko ari umuryango wanje. Kandi nubwo muri umuryango wawe notegerezwa kuwukorera nk'ivyo nakoze. She ndiko mvugira urugo. Ntabwo nakufasha, ntabwo nakutanga. Gashobora kumva sishobora kwemera gumutanga amahera imisi yose. So ndagukunda kandi ibyo uri kurambarira ndabyumva. She ntavyo wumva kuko imbere yo kuyatanga rya mahera bari kungisha inama ukambaza. Nk'umugore wawe. Sawa ivyo navyumvise. Gusa kimwe amafaranga nje ndayarondera. Shit. Mawe jewe ikintu twakoze hariya nagize umucanyi w'urupfu nakuvuga urabifana nagize reka ngira umukenyuro nahise ndabwira kiriya kiryamira ba mu maso kure tebagura ngo ni kenyuro bagize ngaho nibiki bamuhembiriwe turantana n'imyaka mu rugo rwanje gusa ndakubwiye uve mu maso madudu maduva mu maso madudu nibyo ntakwereka. Dale? Ni sawa. Ndashimiwana. Basha. Urukozi rwacu rwa madudu basha rwatese neza, rwatese izo sombe ziryoshe gute sheri nuko utari hafi yanjye. Merci. Merci. Nawa. Sa uvuze ngo uri hehe? Eh? Ah, no. Eh! Sawa. Madudu! Madudu! Sa! Kuzinye imbere zanje. Zirasigaye. Ndinga. Amashuri ko ntabitahura. Urazi ko ntabitahura. Sindabitahura ukuntu wombwira ko ufise imbanyi. Sindabitahura neza ukuntu byiza ukuri. Eske waragiye kwa muganga baragupima basanga ufise imbanyi? Chere ndibungenze. Kweli? Kandi urazi ko ntakurenganya. Icyo ndibaza ko kizi neza. Kandi muhira banyirukanye. Ibintu byose babitaye hanze. None kubera iki bafashe ingingo nk'iyi batangiye kwanza kumbaza? Chere mbabarira nta handi ndi buca. Yes I know, ndabizi. Hama chere humura, sivyo? Icyo nzojya nawe nicyo uzojya. Icyo nzoronka nicyo nawe uzoronka. Ninajya amateke nawe uzojya amateke. Ninajya agacumbe nawe nzojya agacumbe. Chere, nubwo bino bintu by'imbanyiri wawe biriko birangora gutahura. Mugabo sinowo muhemu. Sinomuhemukira. Chere haguruka. Haguruka mu by'ukuri. Uri umukobwa nakunze mu buzima. Kandi umukobwa Uri umwe wenyine nakunze mu buzima. Nagusezeranye neza, icyo nzojya nico nawe uzojya, aho nzoba ndi nawe niho uzoba uri. Sawa sawa chérie, relax kandi byikuremo relax, sivyo relax, sawa. Madudu inzoka kwasanga muri kuyarya. Mabuja ndagufitiye iyo nkuru. Nawe izo nkuru zawe za misi yose izino munsi zimeze gute? Uno munsi urateka utwiwawe gutyo. Hegera cyane. Iyo wavuye waje usanga data uje wamuzaniye urwo rugore runini w'inzobe Wagize iki? Si nka wewe wajya, si nka utagira n'umunopfo, nkawe ngaburira ukajya hasi. Madudu je ntumbye nabi Madudu. Uyu munsi amanyama araguherana. Afisa inda ya bosi wawe, umugabo we wanje. None ntari hajya muri saro ntabyiyumviye neza. Kandi rero abifashijwemo n'ujya mutoya wa bosi, rujya gwinda. Ubu ari muri saro arimo aramubwira ati uguma ngaha umwana ngo arererwa ngaha. Mugabo wawe nanjye uriko urambesha. Madudu ndagucisha mw'iryo dirisha. Kandabe. Amashere ndagukunda cyane, sivyo? Cyane gose. Wewe ni wowe umugabo wanje yateye inda. Inde? Ni wewe? Umviriza Beriza nyumviriza neza. Nimba ari umuntu yaguhaye amakuru yaguhaye nabi, sawa. Uyu ni fiancé wiwanje, sawa. Amfitiye inda yiwanje. Kandi vuba agiye kugira ahantu kumbyarira. Nimba rero bakubwiye yuko ari mukuru wanje yamukunda, bakubesha. Wow. Mbega byiza. Wamuteye inda. Wow. Ndaryohewe. Blaise wakuze. Blaise, félicitations. Ah, merci beaucoup. Merci beaucoup. Kandi umunsi nagushimiye cyane. Merci beaucoup. Bientôt nzokwitwa papa. Wow. Nzogufasha kumwita izina uwo mwana. Urakoze cyane. Numva rero voilà. Wakuze. None ni ikihe kintu kiriko kiratuma wumva uraryohewe, urumva uje muri mood ntigihe? Kuko wumvise ko nateye inda, wari uzi ko nakomeye. Urakoze mana kunduhura. Ku minsi nari maze mpangayika. Blaise. Ko nagutahuye neza. Blaise. Tomora neza icyo ugomba gushikako. Uzi niko nagutahura. Naryohewe cyane. Cyane waryohewe n'iki? Kubw'ukuntu wakuze. Tugiye kuronka akuzukuru. Ndagusabye ufate ibyawe n'uwawe mumvire mu nzu. Berize ndagusubiriremo ufate ibyawe n'uwawe mumvire mu nzu. Ariko ndiyumvira ni mbe Berize ni mwemu yera yoba yamugendeye, ni mukawera nariko ndiyumvira ni mwemu nyabaki yamugendeye mu Berize. Umviriza Berize nimba utabizi, uyu agiye kuba umugore wanje. Kujya kuno wewe baje bakakuzana muri iyi nzu, ni nkuko nawe nyene ndamuzanye muri ino nzu. Agiye kuba ngaha akaramata, avyare arondoke nk'umusenyi wo mu kiyaga. Nadova ngaha sindakubujije kuvyara n'umugore wawe, ariko mumvire mu nzu. Blaise, bitaraba bibi.